Oh itu. Tantenya nggak tahu ya. Oh itu ya dek. Mana coba lihat. Oh, enggak kok. Iya. Oh iya ini. Dedeknya aja tahu ini katanya. Ini obat batuknya. Iya kak. Ini obat. Oh, ada tumpah-tumpah sih kak. Ini salupnya ya. Nah, jangan disobek. Nanti kita makan dulu lah. Udah habis minum obat? Pinter kan? Nanti sama mama juga kalau minum obatnya pinter ya. Nggak pakai nangis kan? Enak kan? Masih garuk-garuk bu. Dan digarukin. Obat siapa itu? Dede. Enak. Bilang lagi mama minta vitaminnya gitu ya. Satu-satu kali kak. Habisin dulu yang di tangan. Kalau enggak tante kasih kak, tante tarik. Habisin dulu yang di tangan. Enggak. Nah, habisin dulu. Ini dulu nak. Pinter ini dulu loh. Nanti baru makan yang ini. Ayo itu dulu. Nah, kan pinter. Nggak boleh gitu, bekas-bekas dedek dimasukin. Makan. Dede dimakan. Ih, dimakan tante ya nak. Dede. Enak ya? Dimakan tante ya nak. Dede. Pinternya banyak mamanya ya. Emang tante nggak boleh makan kak? Dede. Iya. Ih, tante makan gitu ya Ini dek. tante. Oh tante dikasih juga. Tadi katanya gini, ih tante makan gitu tadi katanya. Tantenya nggak dibolehin makan. Oh ya. Oh sekarang boleh. Ini pintar. Jangan bukain. Malu. Nggak ada celana panjangnya. Celana panjangnya yang dibawa mama bawa pesing. Mamanya lupa. Enak. Kamu ambil apa? Ini. Nah, dari situ tadi ambil apa itu? Ini. Apa itu? Ini. Kok diambil pempes? Tinggal satu itu. Nanti kita pakai pempes. Dua. Satu mana ada orang cuma satu kok itu pempes. Tuh nanti kan. Kali sama main. Kalau mau mandi nggak ada ini bajunya ada bawahannya nggak ada lagi dicuci itu baru belum kering. Mandi. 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 Emang gatal? Nggak bobok lah. Nggak mau bobok. Jadi mau ngapa? Dadah. Dadah mama. Dedeknya boboan ya nak. Enak boboan. Dadah. Dadah lampu. Dadah. Dadah lampu. Kok dadah lampu sih? Udah bangun. Mau pipis ayo bangun lah. Bangun lah nak, jangan pipis cana yuk. Ayo bangun nak. Ayo nanti pipis cana lo. Ayo kalau udah bangun nak yuk. Ih, udah bangun adik siapa ini sayangnya. Ayo biar pipis kita yuk. Katanya mau pipis makanya bangun. Ayo. Iya nanti pipis di kasur. Ayo nak yuk. Ayo yuk. 1 2 3. 1 2 3. Oh melukis ya. Melukis di dinding. Ayo ah.
cantiknya. Anak siapa yang cantik ini? Ada foto. Oh, dedek dipoto. Nanti mau berobat lagi, nak? Nggak mau? Nggak mau berobat? Nanti kalau nggak berobat nggak sembuh. Udah sembuh, dedek? Dalam nama Yesus sembuh ya, nak? Mau kemana kamu? Pipis kan? Buka yuk cananya, yuk. Mau cari apa? Lapar? Iya, tadi tante beli itu. Yuk, biar nanti kita makan itu lagi. Tapi mam nasi dulu lah, biar minum obat sekali lagi. Tante baru beli itu, yuk. Makanlah. Nanti kalau kurang minta lagi ya. Tante masakin bihun, pakai telur, pakai mentega, pakai kecap. Enak, enak. Yang banyak makannya. Nanti makan roti lagi, enak. Habis ini kita makan obat lagi kan? Pinter. Jatuh.